الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa kutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Law najara atasadduqa bidirhamin lam yazus anhu jissun akhar walau najara atasadduqa bimalin mu'ainihi zala an mulkihi falau qala alayya an asduka bi isrina dinaran au ainaha ala fulanin au in sufiya maridin fa alayya dhalika malaka. Itu Kak Ustaz ya lah. Insyaallah mudahan tamat malam ini lah. Jadi jero orang bahari itu mengaji ini bila kada pemulaan umpet terakhir barang umpet. Ya lah setelah kalau di pondok itu lah biasa dipatahkan gitu lah. Bila pemulaannya mengaji, buru buka kitab ya. Oh itu hibak tuh santri itu. Hibak memulai kitab itu. Karena tamat pula hanya itu 4. Jadi awalun wa akhirun itu aja. Itu rancangan tentang kada tahu mengerti jurang tamat lagi yang kitab ini tamatnya. 4 di awal, 4 di akhir. Nah, itu tamat juga kitabnya 4 bertamat. Ini 4 juga bertamat kita. Insyaallah mudahan tamat kalau baca ini insyaallah 2-3 lembar lagi habis insyaallah. Seandainya kata beliau orang itu benajar bersedekah dengan dirham, dengan duit dirham, maka kada boleh inya itu bersedekah dengan misalnya yang lain daripada dirham. Misalnya selain dirham apa dinar. Kada boleh. Bersedekahnya dengan duit itu, dengan duit yang bahari kan dinar namanya. Lalu ini bersedekah dengan dirham misalnya kada boleh. Kalau ini benajar aku hanya bersedekah dengan dinar, lalu ini bersedekah dengan dirham itu kada bisa. Kalau dirham itu kan perak. Kalau di dinar berarti emas berarti. Kada boleh diganti. Menurang pang benajar ini kada ada lagi dinar dirham lah. Yang menentukan pang aku hendak bersedekah dengan anu itu jenya. Anu duit 50-an ribu ya, itu sama adalah bersedekahnya dengan 100-an, untung bang nanti sedekahi yang dinajarakan, bertambah nilainya sebenarnya. Tapi kada boleh jarsidin seandainya itu dirham, orang tadi niatnya bersedekah, banajar bukan bersedekah, banajar dengan dirham, kada boleh jenis yang lain. Walau najara tasadduqa bimalin muayyinin jala anhu mulku. Seandainya seseorang itu berniat bersedekah banajar, ini menajar masalah najar lah. Dia itu banajar bersedekah dengan harta yang ditentukannya, aku banajar. Hagan si ustadz itu, misalnya hagan guru itu, haga atau gan si fulan itu aku banajar bersedekah sebuah mobilku, maka kada boleh diganti dengan yang lain. Nah, ketika ia menajarkan itu barangnya tadi, hartanya tadi dinajarkannya zalaan mulkihi, seketika itu hilang hak kepemilikannya. Jadi kalau pian benajar, aku sudah benajar ini, aku sedekahkan rumah, misalnya lah. Dengan siapa? Dengan si fulan, ditentukannya barangnya, ditentukannya, maka seketika itu hilang hak kepemilikannya. Hati-hati kita benajar. Aku benajar, aku sedekahkan dari masjid yang ada di Kujan itu misalnya. Kan diurang, andi seorang yang dinajarkan itu jangan andi orang. Ya lah sudah. Amun andi orang kada saya. Kalau punya orang kada bisa, apalagi punya umum misalnya wakaf kada bisa lah. Kalau jikalau seseorang itu banajar lalu dia mengata alayya kewajiban atasku an atas sedekah, bahwasanya aku bersedekah bi isrina dinaran 20 dinar. 20 dinar itu masuk zakat lah.
20 kali 4, karena 1 dinar itu kurang lebih 4 gram emas. Jadi kalau inya 20 berarti 80 gram. 80 gram itu batas awal kita bajakan emas. Nyatakan namun berisi emas 30 gramnya kan wajib zakat setahunnya. Atau 80 gram berisi tetapi dipakai terus kada wajib zakat, niatnya memakai. Kalau niatnya menyimpan wajib zakat. Setelah semalam menyatakan kalau menukar emas itu niatnya memakai aja, biar 5 kilo digulu gantung hasil itu terus. Jarang guru memakainya tapi niat ulun artinya memakai, kada bapak, kada wajib zakat menurut Imam Syafi'i. Kalau menurut Imam Malik dipakai kada dipakai, tetap niatnya tadi itu dipakai kah kada dipakai kan, niatnya tetap menurut Imam Malik wajib zakatnya ketika sampai nisabnya dan sampai haulnya. Seandainya seseorang berkata bahwasanya atas aku, kewajiban atas aku bersedekah 20 dinar, au ayanaha ala fulanin, atau menentukan yang 20 dinar itu untuk siapa ini. Setelah misalnya ulun tentukan bahwasanya ulun hendak kewajiban atasku bersedekah dengan ustaz ini 20 dinar. Berarti itu contoh seperti itu. Lalunya menentukan akan itu 20 dinar tadi untuk ustaz ini aja. Au in sufia maridi fa'ala yadzalika, atau dia mengatakan bahwasanya seandainya aku ampih garing, sehat aku, nah itu fa'ala yadzalika, maka atas aku seini. Nah, itu biasanya kalau orang garing tuh bila hendak ampih macam-macam najar, pas ampih garing lupa lawan najarnya. Ini macam-macam benajar. Kada ada bang orang nanggaring di benajar anak bebini 2, kada ada jarang setetai. Misalnya aku benajar bila garing aku bebini 2 aja kada ada. Itulah amun nambini benajar panglaki misalnya menikah minian menampi garing bebini tambahi kawan aku, wah langsung magas tuh. Itu dijamin langsung sigar. Malakahu jasidin malakaha, maka memilikilah si fulan tadi itu akan itu yang dinajarkan tadi. Wa illam yakbidha, sekalipun dia kada mengambil lagi 20 dinar tadi itu, kada diambilnya lagi, kada diambilnya, tetapi sudah haknya sudah bila dinajarkan. Wala kabilah, dan inya kada menerima lagi akan itu 20 dinar tadi. Nah, tetap hak miliknya sudah. Artinya setiap kita menajarkan sesuatu, maka hak kepemilikan kita itu jatuh. Dan hak oranglah yang terjadi pada harta yang kita najarkan tadi itu. Walaupun inya kada belum mengambilnya lagi. Bal wa in radda jasidin. Bahkan sekalipun jikalau inya menolak, falahu jasidin atasorufu piha, maka bagi orang yang benajar tadi itu berkewajiban mensedekahkan akan itu nang dinajarkannya tadi nang 20 dinar. Misalnya anak antar benajar dengan inti 20 dinar. Nah, inti berarti hak anak ini sudah selesai dengan anak. Hilang sudah hak aku ini 20 dinar. Mobil yang pun ajarkan tadi hilang. Ternyata ustaz ini belum mengambil, itu sudah hilang hak kita. Yang kedua, ustaz ini kadang mana mau menerima, dah hendak menerimanya. Padahal ulun ini menajarkan dengan ustaz. Menajarkan, maka ulun kada boleh mengambil hak itu. Kenapa? Hukumnya bukan punya ulun lagi. Punya ulun lagi, bukan punya ulun jasidin. Falahu atasarrufu biha, hendaklahnya menggunakan, maka boleh baginya jasidin atasarrufu menggunakan pihak pada itu nang 20 dinar tadi. Nah, gunakan, setelah digunakan ke mana disedekahkan ke lain, kada apa-apa, karena untuk menolak tadi lah. Wayan akidu haulu jakatihi min hina nazar, dan jar sidin terangkat jar kita tuh haulu zikatihi, dan dimulai bahasa kita tuh zakatnya itu nang 20 dinar tadi min hina nazri, ketika itu dinajarakan. Jadi sebenarnya anak ini benajar lawan antum 20 dinar tadi kan 80 gram jadinya. Emas kita tadi 80 gram dan wajib zakat. Seandainya anak benajar sekilo ustaz, nah, harta ini, emas ini milik antum sudah. Dan mulai antum memiliki harta itulah, disitulah antum memulai haulnya. Paham? Karena itu hak antum 80 gram. Nah, mulai itu hitung 80 gram itu. Sampai haul gina, antum kada lanjakan duit yang 80 gram tadi, tetap antum simpan, maka antum membayari zakatnya. Amuninya sampai zakatnya. Namanya kada sampai kada wajib. Kan 20 dinar tadi itu kan wajib zakat.
jadinya kalau dia simpan sampai haulnya. Wa kaja ilam ya yu'ainiha, demikian juga jasidin jikalau seseorang tadi kada menentuakan akan itu 20 gram tadi. Walam yuradduha al manzurulah, dan jasidin kada manulak juga orang nang diberi najar tadi, ustaz tadi kada manulak, lawan kada menentuakan, tapi aku benajar jadinya 20 dinar. 20 dinar aku benajar. Walaupun kada ditentukannya dengan siapa, maka ketika itu jarsidin, seandainya sampai haul kada diserahkannya tadi, maka disitulah mulai dihitungkan zakatnya tadi di situ. Sekalipun orang nang badinajari tadi ustadznya kada menolak, artinya ada barangnya, dan nang yang dinajarakan tadi, orang yang dinajarakan tadi misalnya ditentukan orangnya, ia kada menolak, maka dimulailah situ jarsidin dimulailah di situ dihitung zakatnya. Fatasiru dainan lahu alaihi wa yasbutu laha ahkamud duyunu minaz zakati wa ghairiha. Maka jadilah tadi zakat tadi benajar yang 20 dinar tadi itu menjadi hutang baginya. Karenanya menyampaikan bahwasanya ujarnya aku benajar 20 dinar. Ternyata kada dijulungnya, kada ditentukannya dengan orangnya. Maka di ketika itu jarsidin jadilah hutang bagi orang yang benajar tadi. Wa yasbutu laha ahkamud duyun minaz zakati wa ghairiha. Dan jarsidin tetaplah bagi yang 20 dinar tadi hukum-hukum hutang. Seandainya itu misalnya kada ditunaikannya, jadi hutangnya dengan najarnya tadi itu. Nah, itu makanya kalau kada ditunaikannya lagi najarnya, maka terjadilah hutang dengan inya, wajibnya membayari. Ad-duyunu minaz zakati wa ghairiha, hutang daripada jarsidin daripada zakat dan ghairiha selain daripadanya. Masanya zakatnya sampai masa zakatnya kada diserahkannya masih najarnya, berarti hutang zakatnya nilainya sampai setahun. Karena dihitung daripada mulai menajarkannya tadi. Walau talifal muayyina lam yadmanhu, seandainya dia tadi menyimpan yang dinajarkannya tadi 20 dinar, lalu talifal muayyina dan rusaklah, hancurlah, hilanglah yang ditentukannya yang 20 dinar tadi, lam yadmanhu, kada inya mengganti. Kalau inya itu kada sengaja hilangnya, hancurnya, disimpannya misalnya sudah 20 dinar tadi, ternyata hilang, ternyata hancur bukan karena uzurnya, nah itu kada wajibnya menggantinya. Illa in kasara, kecuali jarsidin seseorang tadi adalah taksir. Taksir itu artinya aku ini benajar dengan ustaz 20 dinar. Imbah dinajarkan itu kan merasa kada miliknya, diandaknya sembarangan, lalu hilang diambil orang, mengganti. Kalau aku benajar dengan ustaz ini 20 dinar, aku benajar ini hartaku ini, mobilku ini ku najarkan dengan ustaz, kuncinya ditinggal di situ. Iyalah, istiinkanya ditinggal di situ, PKB-nya di situ. Mbak najarkan kadar lagi merasa memiliki, lalu dicuntan orang, hilang, maka itu wajibnya mengganti. Wajibnya mengganti. Itu namanya taksirnya. Kada memelihara hartanya tadi, walaupun bukan miliknya lagi karena sudah dinajarkannya. Nah, itu seperti itu. Namun inya apik aja, kada apa-apa. Disimpannya di garasi, menunggu orangnya dulu, disimpannya PKB-nya lengkap, amasnya misalnya benajar dengan amas tadi disimpannya juga. Maka jarsidin kalau nya hilang, hancur, kebakaran itu misalnya kada dengan sengajanya itu, maka itu kada menggantinya akan yang dinajarkannya tadi. Wallahu alam ala ma istazakharahu is-syekhuna. Sebagaimana itu dijelaskan yaitu oleh guru kita Ibnu Hajar Al-Haytami. Walau najara ayu ammara masjidan mu'ayyinan au fi maudiin mu'ayyinin lam yajuz lahu ayu ammara gairuhu badlan anhu. Seandainya seseorang itu benajar membangun masjid, lalu ditentukan tempatnya pulang. Ditentukannya tempatnya, aku hendak membangun masjid, aku tentukan tempatnya di sini. Au fi maudiin mu'ayyinin, atau pada satu tempat yang ditentukannya. Lam yajuz lahu ayu ammara ghairahu badlan anhu, kada boleh membangun di tempat lain. Nah, aku hendak membangun masjid misalnya di Nangabulik, tempatnya di sini, aku tentukan sudah tempatnya ini. Lalu dia membangun di tempat lain, kada boleh. Sudah ditentukan tadi itu. Kada jadi ulun bangun gurai di situ, kan apa ya kan? Maka pian sudah benajar manita, ada aku tahwal dengan Pak RT-nya di situ ya. Kalau kada jadi membangun, kada bisa. Ini kan ada hubungannya dengan RT.
Itu ada hubungannya kada orang sarika apakah najar kita tanah kita misalnya tempatnya kita membangunnya kita benajar membangun di situ maka kada boleh jersidin diganti dibangunkan di tempat yang lain wala fi maudin akhar kada boleh juga di tempat yang lain tetap harus di situ. Kamalau najara sebagaimana orang itu benajar jersidin atas saduka bidarhi bidirhami fidyatin lam yajuz lahu atasadduqu badalahu bidinarin li ikhtilafil a'rad jersidin. Seandainya orang itu sama hukumnya bila orang itu banajar bersedekah dengan uang emas dan perak, maksudnya itu bercampur emas dan peraknya itu tercampur, bahasa kita tuh suasana emas perak, kada dinar murni kada perak murni tapi bercampur emas perak, maksudnya dia itu kada boleh jersidin dia bersedekah itu dengan dinar sebagai gantian nang emas bercampur perak tadi, kada boleh jersidin. Kenapa? Karena berbeda nilainya. Nah itu kada boleh jersidin. Selesailah najar tatimatun ay hajat tatimatun penyempurnaan ikhtilafa jami'u masaikh suyukhina bin najrin mu'taridin malan mu'ainan li mukridihi madama dainuhu fi zimmatihi faqala la yasihu. Ulama itu banyak yang berpendapat berselisih pendapat daripada guru-guru kita pada najar mu'taridin orang yang berhutang malan mu'ainan akan harta yang tertentu li mukridihi bagi orang yang menghutangi madama dainuhu fi zimmatihi faqala ba'duhum la yasihu. Nah, ini pentinglah ujar sidin berbeda pendapat antara ulama seandainya ada orang berhutang dengan kita dengan satu harta yang ditentukannya. Nah mu'ainan li gali mukridihi bagi orang nang bagi orang yang menghutangi selama itu masalah tanggungannya tadi itu piji mati qala ba'duhum la yasihu kadasah. Misalnya ustaz inilah anggap aja bang lah yang ustaz lah mun berhutang kada mungkin bang ustaz lah kita lah adalah anak terhutang dengan antum serkada lah. Jadi misalnya terhutang lalu ulun menajarakan bahwasanya hutang itu ulun lunasi kunajarakan kubariakan dengan antum maka sebagian ulama mengatakan kada sah li'annahu ala hajal wajhil hasi gairu kurbatan. Namanya ini jersidin kada ada kurbah, namanya kada ada nilai ibadahnya seperti itu jersidin, kada ditujukan untuk beribadah karena usulnya hutang jersidin seperti itu. Bal yutawassalu ila riba isnasiyah jersidin, bahkan itu bisa menimbulkan mendatangkan menghubungkan menjadikan itu hutang tadi kepada riba yang nasiyah, yang riba nasiyah namanya. Riba itu macam-macam anunya lah. Kardun apa Ustaz? Kalau salah ulun marti lah. Soalnya kalau dain itu hutang. Ini mu'tarid, orang yang berhutang dengan hutangnya tadi itu, misalnya banajar orang yang berhutang tadi akan satu harta mu'ainan. Contoh seperti ini, setelah ana menghutangi antum, lalu antum banajar, ujar antum manui ana nih lah, aku banajar karena aku ini ada terhutang dengan pian, aku banajar kena memberi pian ini emas 5 kilo aja. Mau untung benar lah. Dengan sebab hutangnya tadi Ustaz Hanif. Ya, jadi dia meniatakan bahwasanya aku ini dihutangi Ustaz tadi. Lalu Ustaz tadi meniatakan karena aku ini menghutangi, ulun ini menghutangi, lalu dia meniatakan akan satu harta yang ditentukannya, entah itu duit kah apakah. Maka sebagian ulama mengatakan kada sah Ustaz tadi. Karena itu bisa membawa membawa kepada riba, membawa kepada riba. Karena bayarnya itu seolah-olah berlebih, seolah-olah. Paham lah biarlah. Paham enggak ada? Paham lah.
Ustaz Hanif pun nggak ada paham kayak apalagi Ustaz Hanif. Jadi Ustaz ini menyatakan guru ini menghutangi aku karena aku memberi surban kinuan guru aja. Misalnya lah memberi surban kinuan guru aja. Artinya karena hutangku ini aku bari kena guru ini surban selebihan daripada hutang tadi itu aku tentukan hartaku sebuting misalnya aku najarakan aku benajar artinya dengan sebab guru ini mau hutangi aku maka jar Ustaznya aku baris kena sidin surban. Itu jasidin ulama kebanyakan tuh berbeda pendapat ada yang memadahkan kada sah. Kenapa? Karena bisa membawa kepada riba. Itu sama dengan orang berhutang. Anak Ustaz, kena aku bayar berlebih lawan ikam. Seolah-olah seperti itu. Jadi seolah-olah seperti itu. Jadi jasidin yang seperti itu jasidin bisa membawa kepada riba. Artinya ulama ada jangan membujurkan. Karena itu najar, bukan bunga daripada hutang. Ada yang memadahkan sah, tetapi kalau mau tamatnya la yasihu qala ba'duhum jasidin la yasihu kada sah. Berarti itu. Kenapa? Li'annahu 'alal hajl wasil khas ghairu qurbatan. Itu namanya jasidin kada mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa tadi? Karena sebab hutang itulah dia itu bersedekah. Canyanya langsung aja nya aku kusana Ustaz aku belajar nambari pian surban. Kada ada urusannya nang mahutang-hutangan tadi kada ada. Itu kada apa-apa, itu kurbah namanya. Karena kada ada garat di awalnya, kada ada sebab di awalnya. Itu kada jadi bal yutawassalu ila riba nasiyah jadi. Bahkan itu jadi membawa kepada riba nafsu. Qala ba'duhum yasihu, ada juga ulama nang membolehkan. Sahnya jersidin seperti itu. Li'annahu fi muqabalati hudusin ni'matin ribahi qardi jersidin. In tajara bihi jersidin. Karena bahwasanya itu jersidin kita ini dihutangi Ustaz, ulun hutangi jersidin. Berarti ulun ini menghadapkan akan timbulnya nikmat dengan Ustaz. Apabila itu adalah nikmat keuntungan daripada hutang tadi dibawanya berdagang. Ulun mau hutanginya 5 miliar. Lalu Ustaz ini membawa akan itu duit hutangan ulun tadi itu berdagang. Lalu Ustaz ini memberi ulun itu wajar aja jujinya jersidin. Wajar aja nya memberi. Itu. Bahasanya seperti itu. Memadahkan sah. Setelah pulang. Yang tadi kadang memadahkan sah karena apiknya itu bisa tersabuh dengan riba. Karena bayar hutang berlebih. Tapi ujar yang menghutangi Ustaz Hanif lah, yang ujar Ustaz Hanif menghutangi ulun. Kada apa-apa ikan berlebih bayar aku, ikan bau berdagang juga. Aku anak juga artinya hujungannya. Lalu aku bari hujungannya juga kan kayak itu maksudnya. Padahal di situ kada ada istilah dagang syarikah bagi hasil kada ada. Cuma karena hutang dia mendapatkan keuntungan. Lalu dia memberi, ulun memberi karena untung ulun bawa berdagang hutang tadi itu. Ulun bari Ustaz Hanif misalnya. Maka itu kada apa-apa sahjar ulama pulang. Itulah aku belajar pang memberi ikamnya lah, memberi ikam. Misalnya au fihi idfa'u nikmatil mutalabati in ihtaja liqabaihi libakaihi fi jimatihi li'insarin au infaqin jersidin. Atau padanya tadi hutang tadi jersidin itu adalah menolak daripada sesuatu yang susah bagi dia. Karena ulun hutangi, lalu inya tertolak susahnya, ampih aku susah aja ya. Artinya ikam aku barija lah ya. Itulah aku barija karena ikam ini artinya menolak aku dulu tuh susah benar, bahajat benar aku itulah waktu itu susah benar. Atau aku itu namanya hendak menapakahi keluargaku, ikam memberi. Jadi aku ini memberi berlebih dengan ikam. Benajar tadi itu. Maka jersidin itu sah juga hukumnya karena ia merasa ditulungi bahasa kita tadi itu. Wali annahu yusanu lil muqtaridi ayyurada ziyadata amma iqtaradahu fa iza iljamaha bin najril aqdi lazimatu fa huwa hina izin muqafatu ihsanin. Karena bahwasanya jersidin sunat bagi orang nang berhutang itu membayar itu berlebih itu melebihi. Misalnya nih hutang aku dengan Ustaz Hanif 15 juta. Itu lebih 50.000 kan. Maikitnya aja Ustaz Hanif kan sarah wae melebihi. Amunnya betantu dari akad berarti riba ya lah. Kalau kita tuh menentukan dari awal akadnya Ustaz Hanif ikam ajar Ustaz Hanif guru utangilah
Ikam 15 juta, kena bayar ikam 16 juta. Nah, itu berarti riba dari akadnya. Kita ini kalau orang mau hutangi, hutangnya kita bayar. Kita melebihi 100.000, 200.000 kah, 300.000 kah? Kada bapak, asalkan jangan di luar akad di awal. Kalau di akad di awal, riba walaupun serupiah. Nyatakan itulah. Nyatakan itu. Ini dari awal sudah bertulisan, bunganya sekian persen. Nyantai, riba sudah itu. Kada kawa dia apa-apa itu. Dari awal sudah. Menikam bahutang lawan aku 1 juta, bayarlah 1.100.000. Nah, 10% berarti itu nyata riba sudah itu. Faijail jamha, apabila inya wajib, banyak kewajiban atas inya itu membayari belabih tadi. Binajril akli, dengan najar akad. Nah, waktu berakad tadinya tuh lazimatu. Misalnya aku benajar pang dengan ikam waktu akad tuh, kena aku ada nak memberi ikam, menikam mahutangi ini. Lazimatu. Tapi najarnya benajar kada bunganya sampai pang kena aku jangan benajar ada pang aku benajar kena ayo aku memberi jenya dengan ikam, maka kewajiban wanya. Nah, fahuwa hina izin muka apa tuh ihsanin jasidin, itu adalah perbuatan yang baik. La wuslahu riba, kada menyampaikan itu waslahu ila riba, waslatu ila riba, itu kada menyampaikan kepada riba. Yang riba itu inya tadi itu akadnya itu dari awal dia manuka bahutang, di situ langsung diakatakannya hendak melebihi. Nah, itulah izhuwa la yakunu illa fi aqdi kabain. Karena bahwasanya riba itu jasidin kada terjadi sebenarnya kecuali pada masalah jual beli jasidin bisa riba itu. Nah, jadi kalau yang tadi sama dengan bahutang tadi itu, kalau inya meniatakan artinya dari awal bayarnya berlebih waktu akadnya, maka hukumnya adalah riba. Kalau nya kada-kada sedih. Wa min sama law sarrata alaihi an-najru fil aqdil qardi. Daripada masalah ini jasidin, seandainya seseorang itu mensyaratkan atasnya itu akan benajar pada akad itu bahutang tadi, karena ribaan adalah hukumnya riba. Jadi kalau sama dengan tadilah hukumnya lah, salah berarti tadilah. Jadi kalau kita itu bahutang lalunya benajar, kena aku benajar memberi ikam, bila kamu menghutangi aku ini nah, menghutangi aku 15 juta, aku benajar memberi ikam, maka hukumnya di situ itu di waktu akad bahutang itu, maka walaupun dinajarakan tetap hukumnya riba. Qala syekhuna min masail alamah al-muhaqiq tan badawi bima iza najar madiyuna lidain manfaatal ardi al-marhunati muddata baqa'iddin fi jimatihi wallazi ra'aituhu bil mustakhirina ashabina al-yaminina ma huwa sarihun bi sihhati. Seandainya jadi sedih ada masalah iza najaral madiyun bidain manfaatal ardi, seandainya orang itu benajar yang dihutangi ini, benajar orang yang dihutangi lidain bagi orang nama hutangi. Iza nazaral madiyuna lidainu lidah ini, seandainya orang yang dihutangi itu benajar bagi orang yang menghutangi, benajar itu bagi orang nama hutangi manfaatal ardi, akan manfaat, menggunakan manfaat itu tanah misalnya yang dapat armarhunati, yang disandainya mudata ba'akadini fizimati, selama inya masih ada hutangnya, masih selama ada hutangnya. Tuh kayak Pak Ustaz, orang nang dihutangi bagi orang nang bahutang itu benajarnya, benajar orang nang dihutangi bagi orang nang menghutangi. Benajarnya apa? Manfaatal ardi marhuni, akan memanfaatkan tanah nang disandainya. Mudata baqa'iddini pijimatihi, selama inya itu masih ada hutang dengan orang itu. Itu jarsidin mahuwa sarihun pisihati. Itu menurut pendapat ulama mutaakhir dan sahabat-sahabat ulama mutaakhir, hukumnya adalah sah jarsidin. Jadi orang ini ada berhutang, lalu orang nang berhutang ini benajar bagi orang nang mahutangi, inya itu mengambil manfaat bagi tanah nang disandainya.
maka di ketika itu jadi sah hukumnya. Kan orang menyandai itu kada boleh sebenarnya ya Ustaz. Orang nang menyandai itu kada boleh menggunakan tanah ataupun rumah yang inya sandai sebenarnya kada boleh. Ya, adalah. Nah, ini banajarinya tadi itu. Selama hutangnya masih ada, itu inya banajar kada apa menggunakan itu menurut pendapat ulama mutaakhir jarsidin sah hukumnya. Kenapa? Karena di dalam kitab Bajuri pun disahkan aja sebenarnya menggunakan itu. Ulun lupa namanya itulah, namanya itu. Kita ini misalnya menyewa sepeda, boleh aja kita menggunakan. Karena adat kita biasanya menyewa rumah lah, menyandai rumah, kita pakai rumahnya. Biasanya tuh boleh aja. Di dalam kitab Bajuri pun disebutkan kayak itu aja. Cuma secara hukum dasarnya apa yang kita sewa itu sebenarnya kada boleh digunakan empatnya loh. Alhamdulillah. Kami aja boleh. Hah? Gunakan dia. Digunakan karena itu ada dia. Rila aja tentang ampunnya. Jadi masalahnya boleh aja jarsidin seperti itu. Mudah-mudahan manfaatlah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kitab kita ini sudah tamat. Wa mimma abtabidzalika Syekhul Islam Muhammad bin Husin Al-Qamati wal Alama Husin bin Abdurrahman Al-Ahdal. Itu sidin yang bertanggung jawab madahkan satu banyak aja ulama-ulama yang memadahkan termasuk yang ulun sebutkan tadi itu yang membolehkan sahaja jarsidin menggunakan tanah yang di apa tadi itu tanah yang disandakan tadi bagi orang nang bahutang tadi itu. Wallahu alam. Mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala dan istiqamahkan dalam menuntut ilmu. Dan mudah-mudahan Ustaz Hanif jauh-jauh dari Martapura, mudah-mudahan sidin sihat dalam perjalanan sidin. Amin ya rabbal alamin dalam dakwah. Insyaallah mudah-mudahan beliau nanti pagi itu di mana? Baitur Rahman nanti beliau mengisikan apa namanya Azkar Nawawi. Ya, kitab Azkar Nawawi ujar ulama. Apa namanya? Kitab Azkar itu saking pentingnya apa? Itu dar laisa lahu azkar falaysa azkar. Iya. Iya, Abdurrahman Segaf lah. Kalau perkataan ulama dulu takdar wastaril azkar. Ujar ulama jual rumah hikam. Tukar itu kitab azkar. Saking pentingnya itu kitab azkar. Beliau nanti membacakan di Masjid Baitur Rahman lah, Masya Allah. Karena apa? Karena kitab azkar itu isinya dari kita bangun guring sampai guring itu wiritannya. Dahulu kami belajar namanya wiritan itu dengan guru Abrar Dahlan. Itu tengah malam kami belajar. Jam 2 malam sidin membuka itu kitab, tapi bukan azkar, tetapi khusus wiritan, mirip dengan azkar, tapi sudah dikumpulkan oleh sidin. Ini wiritan dari bangun guring sampai guring lagi 24 jam, tapi bukan azkar, tapi perkataan ulama tadar wastaril azkar. Jual rumah, tukar jasidin kitab azkar. Harganya kurang lebih ini kurang lebih 150.000 lah. Kalau kada salah, kalau dahulu ulun menukar itu harganya 5.000-an ya. 5.000, 10.000. Sekarang ini pian murah aja. Lebih murah lagi mendownload. Berapa kuota kita mendownload itu lah. Mendownload kitab azkar itu lah di YouTube kah di mana itu di Google lah. Masyaallah. Mudah-mudahan Ustaz Hanif senantiasa diberikan oleh Allah Taala kesehatan dalam dakwah sampai ke sini, mudah-mudahan kita dapat berkahnya. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana wa ighfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana wa ighfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana wa ighfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Allah biha bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha bihusnil khatimah. Amin ya rabbal alamin.